Kgetho mo mamedi a ithatang. Kgetho ngwana mme ya entsweng ka setshwantsho sa Modimo. Katsileo the big M aba palang katimuna o etsa re pelwena ka itlolatlole o etsa re moya wa ka o phahame o morati ya nthatang. Amen. Kine ko fahanyane fela motho motle hore ko utlwe ya ka moo pina ena e tsamang ka teng ke a khola e bua le wena ke a khola e qoqa le wena ke a khola e fetisa molaetsa o itseng o di mahlo metsotso le shume ka morao hora ya borobong ena ke nako ya hao ena ke nako ya hao ena ke nako ya hao wena ya hloka halletsweng Modimo no wa dimile mme o beetse o latile kana go tsohle tseba hore lefu ke karolo ya bophelo mme bophelo ke karolo ya lefu re a tsamaya kaofela ha hona ya salang re a tsamaya kaofela ha hona ya salang se bantho eo hore tsatsi le leng le wena o tla bo le siyo mma o tla ba le siyo ntata o tla ba le siyo motswalle wa hao le yena o tla ba le siyo wa tsamaya lefatsheng lena re ba fiti kaofela re a tsamaya ona jwale metsotso le shumele motsole monga ka morao hora ya borobonga motho motle hona le mo ke yanteng ho seng hona re lokela ho beha ditaba jwalo ka di le jwalo ya bo ha ona ntwe ntle jwalo ka o bua ditaba
di le jwalo bana re ka nna ra di tswaka re tla be re etsa phoso e kgolo phoso eo re sa tlamehang go etsa khotso mo mamedi go le Lesedi FM re ha ke etsa tjena he ke tle ke fete le mona hobane ka jeno hape hona le mo ke lokelang hore ke tle ke fete teng jwang kapa jwang ke lokela hore ke tle ke fete o no ke mosebetsi wa ka hanke ke ka etsa jwalo hona le letsatsi leo ka lona e tla re ha ke le leetong la bophelo ke ile e be re monna ke ne ko file sebaka me ha wa ka wa se sebedisa Mamedi ka jeno leetong lena laka la bophelo leo ke leng ka mmoho le wena molaetsa o moholo wa ka jeno ke kgetho bekeng e shweleng ke ne ke bua ka sepheo hore na bophelong ba hao sepheo na le sona na o sa kgathaletsehe hore o boemong bofeng o sa kgathaletsehe hore o badile ha kae empa tshwantse o be le sepheo bophelong ba hao ntho e kileng ka bua hape ka yona bekeng e shweleng le ka bua ka o tseba hore na o ya kae bophelong hore bophelo bo seke ba o kenya phafa hore bophelo bo seke ba o kenya tsepadi ka jeno ke bua ka kgetho empa pele ke kena kgethong e re ke kopane le ntate moruti Mabote ntate Mabote khotso ntate Mtangong ke le bohle moruti wa ka ntate Mabote moruti matsatsing a fitileng ntate Mtangong ya ba ho fihla motjha ho wena a tlisitse mabinabine a pelo ya hae ke nnete ntate Mtangong a ko hlalose o fe setjhaba seno ba jwale re bua ka ntho tse etsahalang metseng ya rona makeisheneng a rona a fihla motjha ho wena o ile a fihla ho nna letsatsing lona leo a bua mapelo ya hae a bonahala a imetswe haholo sefatlhego sa hae se swabile a re ho nna ha ke tsebe ke keno ke eng ebile maobane ke bolaile ngwana butle ema hona teng mo a re a ha tsebe o kenwe keng ebile maobane o bolaile ngwana ntate Mtangong hai ntate Mabote ngwana wa buang mantswe ya a reng ha tsebe hore o kenwe keng ebile maobane o bolaile ngwana o le mo dikae 16 years metsotso le 15 ka morao hora ya borobong hela ntate Mabote tswela pele ya re ha a bua jwalo malomaele a butia e ba re ha ikona e batla wena ntate moruti a ditjena ya ba re tloella a re ntse re bua mara maloma ba kena ka koloing ya ba wa re hlalosetsa mono re o nnete o kopane le ngwana groundong a ba mo tshepisa ranta o kopane le ngwana grounding a tshepisa ngwana ranta tswela pele moruti ngwana a dumela o tsamaya le yena ba tsamaya ba tshela 10-12 ba ya plekeng e bitswang Maasi ke mo bophelo ba ngwana bo felletseng teng and ka mo kopa hore o ka kgona ho isa moo a re ha ke na bothata ntate moruti nka le isa ya ba re a tloha hang re a tsamaya ha re fihla sebakeng seo
moya wa hae o lo bonala o hloka khotso ba lona khutsa le wendana ha atamela sebaka seo ka elello hore ka re fihlile sebakeng seo ha na khutsa no and done moruti jwalo ka o tsho ho khutsa a etsa jwang a reng o ka khona o mo etsisa rona etsa ona reng ona khutsa nda ka di aya kwana ya ka wa rutlea a rutlea nda demtaung ka tseba hore re patla re fihlile sebakeng seo ngwana le go sona ha manete itse ha re ra mfumana ngwana ke yena maro betseng ya re ha re bona ngwana ka malumai a ba sa mogulella fela go tlo tsara jano go tlo tshwanela o ite hantle 1 2 3 amlela a ite sentle nna ke founela maponisa tla ngwana ha le fihla o na le jwang o na le jwale le fihlile sebakeng sena mo ngwana le mmonanteng o na le jwang ngwana ona a sebotse sefatleo sa isine se le sentle o na le lepondo nyana ke le ngwana ma e le ngwana motse ke o bile motse le a sa hlokaetse yanda temtaung Momamedi motle ke dutse le wena letsatsing la kajeno ke a o kopa ha taba ena e thetsa maikutlo a hao ngwaneso o ka ba wa emela ho lenyana le sea le moya hobane tabene re buang ke taba e etsahetseng mme ke ntho tse etsahalang makeisheneng a rona ha o re ngwana o na hlobotse o na tsotse a sena seaparo ho yena o lo sena khwele le tekeng hohle empa a le motle ale motle ntatemtau fa sena ile bana motle jwale ka nako yeo wena ntate moruti le bona ngwanenwa o tsotse o hlobotse ke kopa ho nka mahlo a hao he ke wa lahlela ho moshimane enwa wa 16 years ya le tlisang sebakeng sena seo maponesa ha bua ka sekgowa a re ke crime scene ya le tliseng sebakeng sena ha o mo sheba yena o ba jwang moshimane enwa o ile a balla le yena ha le sebakeng seo especially kana go maponisa tlang ba dutse fatshe re ke matsoho hloohong alla o ile alla ho bona etso re ya moja qetellong o entse ntwena jalo ka ha na tshwara ha ke ho tsene keng e bile o bolaile ngwana o lile hona mo seneng kana go maponisa a tamelang re ha ke mo re etala motle wena moruti e re ke nke jwale ka o le moruti o le motho wa moya o le motho wa modimo a kompolellehe ho ile ha reng ho wena ha o shebile ngwana moshimane wa le motse le 16 ho ile ha reng ho wena moyeng pelo nyaka ke le ka re bana ba bashimane ke ka ba hloka father figure bana ba bashanyana hangata ha ba ye dikerekeng bana ba bashimane le bontate o lo ba bona kereke ba tsamara ba rothela ba batlang jwale ka elello re bururi re hloka modimo re le banna le bahlankana wa elellwa hore re hloka modimo re le banna re le bahlankana mantswe wa hao a o qetela ho moshimane ha maponisa a se a monka a tsamaya le yena le kana ko maponisa a phuthang setopo sa ngwanenwa ebe o ile wa reng ho yena re itse ho yena maluma yona a tsamaya a ithute modimo kwa yang teng be ke re na moratella rona na sala re moratella ntate moruti mabote na ketsahalo yena yeo ile ngwa e bona e ntse e khutla monahanong wa hao na ha o dutse o le mong e ya khutla le ka tsela yeo ngwana a neng a le ka yona moo haholo misong ntate motaung haholo misong ha nke ka phapama haholo misong e ya tla e bile bohloko haholo ketsahalo haholo mesong apa a o ka phaphama ntate motaung ya khutla ntate moruti modimo a wetse hantle mme ke le boa ha kana ko tsohle ke utlwile hore o ye mongwa batho ba sebetsang ka thata
ho lwantsha iketso tse ka reng tsena. Modimo ha o fe matla. Amen. Ke a leboha ntate Motaung. Moruti Mabote. Thank you, Papa. Ay, suthahle. Amen. Metsotso e 22 ke the big M o re amen. Hey, tshware the big mic. Mommamedi buka ena e re ho na le maikutlo a maholo a mararo a motho a na le ngona. Maikutlo a pele ke ho labalabela. Maikutlo a mang ke kgalefo. Maikutlo a mang ke tshabo. O bua ka maikutlo ana mararo ana. Me ho wena motho lefatsheng hore na o kgetha eng bophelong ba hao. Empa o re ha bua tswela pele. Batho ba bangata ba kgetha maikutlo a kgalefo. Ore batho ba bangata ba kgetha maikutlo a kgalefo. Maobane Orange Farm ho no ho bolokwa bana ba babedi. Tlase mane pereng e tshwautseng ngata ho no ho bolokwa basadi ba babedi. Kgotso. Ya re ngolletseng kwano WhatsApp ya Lesedi FM re ntate thuso ha re ke ra tobana le taba ye, ha re ke ra bua taba ye ka otloloa, ha re ke ra bua taba ye ka nnete. Ke nna itumeleng seshia ka mona ka Centurion, ha re ke ra bua taba ye ka nnete re tlo ba mathateng tshaba se se tshwana ngotse jwa. Mamedi maikutlo ana o ke buang ka ona o re mongodi a re ngolletseng kwano re ba bang ba kgetha maikutlo a o halefa. Maikutlo a bona e ba kgalefo. E mongwe ya tsama a ile nwa jwala ha sa nwile ke hona a buang dintho. Hobane ka hare maikutlo a hae o a kgethetse sebaka a wa khethela ka more e bitswang kgalefo. Ore mongodi a ngotseng mona le kgolong kgodisong ya ngwana le motseng mo ngwana a dulang teng. Ho lokela hore ho tlo ho shejwe. Mme Dalai Lama o re ha o suga hore o nkile lentswe lena ntate Dalai Lama a le kopanya a iketsetsa lentswe la hae a re jwalo ka re ruta bana ho hlapa matsoho pele ba ija, ha re ba ruta ho rapela pele ba ija, a re ha o ba ruta hore ba dule ba hlwekile ba kene metsing ba apare aparo tse hlwekileng, a re lokela ho ba le emotional hygiene. A o thuso re njwa
re lefatshe lena le lokela ho ba le thuto e bitswang ka hore ke emotional hygiene. A re hobane ketso tse ngata tse bohloko tse soto di etswa ke motho ya kgethileng ho phela ka hara maikutlo a halefileng. Ketso tse ngata tse otlang pelo di etswa ke motho ya reng nna ke tjena ka baka la batho, ke halefile tjena hobane ke halefisitswe ke batho. Mme ha o bua ka maikutlo o re mongodi enwa eo ke neng ke bala buka ya hae, maikutlong a hao ho na le dintho tse ding tse o lokelang hore o shebane le tsona, o tsebe ho itaola wena ka bowena. A re tshwantse wena ka bowena o tsebe ho itaola hore o seke wa laolwa ke maikutlo, yaba ke kopana le mantswe a ngotsweng ke motho ya sa tsejweng le kajeno. Motho enwa o re haebe o hloleha ho rata batho, kajeno lena ka kopo hle o seke wa utlwisa motho e mong bohloko. O re o tjho jwalo motho e motle ke itse ke bale hantle o tlo utlwisise ke tlose amen ena tlasa lentswe la ka. O re ha o hloleha ho rata motho kajeno, o re iketsetse molemo, o skampa wa utlwisa motho e mong bohloko, hobane wena ka more o phelang ka hare ho yona, phapusi o phelang ka hare ho yona ke phapusi ya kgalefo. A re mpo o kgethe hobane o a hloleha o phela ka hare ho phapusi ya kgalefo, o phela ka hare ho phapusi ya ditshebo, o phela ka hare ho phapusi ya boiphetetso. Mme ha o rate motho o re ntho o ka e etsang, o re kajeno ke a o kopa hle o seke wa utlwisa motho e mong bohloko, o re etsa kgetho ya hore ha o no utlwisa motho e mong bohloko. Ntate Maine ha ke etsa tjena ke tla ho wena ntate wa ka, re ke re bue ka Kgetho. Nna ke latile dibuka tsena tse ngotsweng ke bo Coleman, dibuka tsena tseo mo teng banna ba tshwanang le bo bonghadi C.S. Lewis ba ileng ba bua ha ba bua ka bophelo. Ke tlo fa hore na monnenwa ha bua ka bophelo C.S. Lewis hore na o rena fela mphe sebaka sa hore ke mabenkeleng. Metsotso e robedi pele ho hora ya 10. Ke tlo lata ntate moruti Maine, empa pele ke monka ntate Maine ke lokela hore ko fe mantswe yana ao ke qetang ho balla ona a ileng a bua ke C.S. Lewis ha ba ntse ba dutse mono ba bua le bo Dalai Lama, ba botsa le taba ya bophelo. Hape mantswe ana ke tlang ho fa ona kile a bua ke moruti Billy Graham, kile a bua mantswe ao bophelo ke o itlhophisetsa se tlang. Bophelo ke ho itlhophisetsa se tlang.
Mothemo Kgetho ho wena o rena ha o kgetha bophelo bo jwang lefatsheng ho wena o re kgetha o tsamaya tsela e jwang lefatsheng lena ho wena o rena bophelo ba hao o bo hlophisa jwang lefatsheng lena hobane bophelo bo batla motho ya tsebang ho hlophisa ntho tsa hae mme seno ka se etsa fela ha o kgethile Ntate Thuso Motaung ke dutse ke na le wena ka mona ka Rustenburg ke nna Msithezele Mahume he monna wa bua taba tseo tlampeng o re motho bophelong ba hae a etse kgetho ya o raska utlwisa motho e mong bohloko Ntate Maine ke tla ho wena hle mofokeng wa ka ke tselenga ke tla ho wena ha ke etsa tjena ke ntse ko leka ore mongodi enwa ore ntwe nngwe batho e ba ikgethang ba kgetha ho phela ka letswalo ore hona le batho ba bang ba kgethang ho phela ka letswalo ha ba utlwa motho e mong o sa phela ka letswalo ore letswalo le lona le ka etsa hore motho a etse ntwe bohloko hona le mong a ka phelang ka ho kenellwa ba mo kenelle ba re he monna wena o tjena kapa wena o tjena ebe o sa phela ka letswalo a phela ka ntho eo mme ntho eo e etse hore ka hare ho yena ho be le phaphusi ya letswalo Ngwaneswe le wena mme wa ka le wena o buti ha o hodisa ngwana o mo hodise ka hore a tsebe ho kgetha bophelong ba hae o mo hodise ka hore a tsebe ho kgetha hobane le modimo o file motho ntho e kgolo e leng kgetho mo hodise o ra tsebe ho kgetha a ska kgetha fela tjena a ska kgetha fela ntho e tlang ho molata hosane o dise ngwana wa moshemane hore a tsebe ho kgetha o dise ngwana wa ngwanana o mo dise hore a tsebe ho kgetha e ska ba ngwana ya tla batla ho dula ka nako tsohle a kgethelwa hobane ha o ka ba jwalo fela ke o tsietsi bona bophelong ba hao ha o ka qala ka kgetho e fotsaetseng e tsamaile le wena kgetho eo e tsamaile le wena bophelo ba hao kaofela e tsamaile kgetho eno ha o ka ba le ditabatabelo tse fosahetseng wa ba le ditabatabelo tse bodileng wa ba le ditabatabelo tse nkgang mme ya ba di a dula di a aha ka hare ho wena di tsamaile di unyetse ko jwetsa ntwe kgolo ha ona ntho o tla etsa moruti Maine Kgotso Ntate Motaung moruti wa ka hle sontang se matla sena mo re tshwereng taba tse kgolo ka qetella ke latile bo Goldman ebile ke molata jwale a sa tsama le bontate Dalai Lama Ntate Motaung moruti wa ka Kgetho ke o taba Ntate Motaung e re le nna o seng ha ka jeno lena
a ke fella lenaneo lena le leholo la setšhaba. Hallelujah, hallelujah. Mona mo re buang ka kgetho. Amen. Itumenne le nna ntate Motaung re menyabuketso ya kgetho nke ke totobatse seng hona. Obane ya tsa dintsa di besa tso Modimo a re sileng tsona di hlomo. Se re thusang hore re tsamaye ka hare ho bophelo. Ke kgetho. Jale ntate Motaung kgetho ye nngwe le ye nngwe e na le ditholwana tsa yona. O sa kgathaletsehe na ke kgetho e jwang. Amen. Mme o se ha ka jeno lena haeba ke ne ke tshwanetse ke ngole buka. Ke ne ke tshwanetse ke tse sehloho se reng gore na o hata kae ke kgetho. Mme kgetho ye nngwe le ye nngwe ntate Motaung e na le ditholwana le ditlamorao tsa yona. Maine. Mme mona mo Modimo a re fileng matla, re fileng sebetsa, re tshwanetse re se sebedise ka tsela e nepahetseng. Ke hopola hantle ntate Motaung mangolong a halalelang a o ka ya bukeng ya Deuteronoma kgaolong ya 30 temaneng ya 19. Bibele se re bolella ka kgetho. Eba temana ya 19 buka ke ya Deuteronoma chapter 19, chapter 30 verse 19. Chapter 30 verse 19. Eba se re utlwa mantswe ana ntate Motaung. Ka jeno ke bitsa le hodimo le lefatshe hore e be dipaki ho lona. Ntate Motaung. Ke beile pela hao bophelo le lefu, lehlonolo le thohako. Ikhethele bophelo, o tlo phile, wena le ditlolo tsa hao. Temana ena ntate Motaung Modimo re ka jeno ke bitsa le hodimo le lefatshe re be dipaki ho lona. Hallelujah. O ska bana le ya tsare nna ka jwang mpa ke nka lefatshe le hodimo. Gore di ene di pake so ke se buang ho wena. Ntate Modimo re ke bele pela hao bophelo le lefu. Ntate Motaung ha ke tseba ha ka ba wa bona hore ha di tshwane. Ha petile Bibele bua mantswana le kgono le thohako. Hallelujah. Le tsona ha di tshwane. Eba Bibele bua mantswana re ikhethele. It's a choice. It's a kgetho. E nepahetseng. Jwale bona Bibele re kgetha bophelo o tlo phile. Hallelujah. O batlelang lefu. O batlelang thohako. O batlelang ho tsamaya hampe. O batlela eng dintho tse ke teng tsa ho sebeletsa. O batlelang kgalefo, o batlelang tshabo. O batlela eng kgetha ka tsela e nepahetseng. Ntate Motaung Bibele e hlakile song hona e re ikgethele bophelo. Mona Bibele e bua hlakile ntate Motaung hore matla a kgetho e nngwe le nngwe hobane ha o ka kgetha bophelo di tla morao hore o tlo phela. Ha o ka kgetha lefu o tlabana le lefu. Ha o ka kgetha thohako o tlo rwakeha. Ha o ka kgetha lehlohonolo le tlo dula ka tlung ya hao. Ha o ka kgetha dintho tse bonahalang ho tlo ba le kganya ka pele ho wena. Ha o ka kgetha lefifi o tsetsa ka hara lefifi. Ha o ka kgetha ditlhapa o dula ka hara mahlapa. Ha o ka kgetha o bua tlhonolofano o dula ka hara tlhonolofano. Ntate Motaung matla a kgetho ke hao. Bua moruti wa ka. Ha hona motho a hapelletseng. Bibele mona ke rata mona mo re ikgethele bophelo. Kore ntate Maine seo se buang kwano jwalo ka o tswa bala mona o Deuteronoma. Ha hona motho ya qobela. Modimo ha a qobelle thuso, ha a qobelle Maine. Ntate Motaung o re thusa tsela hore
ba kgetho pa etse empa neng e dutse wena wena tshwanetse o etse kgetho re na ba tlaeng ba o be we bophelo le lefu. Hallelujah. O be we le hlono le thoako jang re tshwanetse re kgethe ka tsela ne pa etse jalo ntse mo taung bophelo bo re leng ho bona di episode di nkang di kgetho tse re nang le sona di re sala morao. Ntwana tsama de wena mme kgetho e nngwe le e nngwe morutima e ne e bua lenaneo la Makgulong e na le ditlamorao tsa yona. Bua sentate wa ka. Ntate motang a re ke re nke leeto seng wena o tlo bone kgetho gore na e na le ditlamorao tse jwang. Ke re nke leeto le wena seng hona re bukeng ya pele ya marena. Hallelujah. Bukeng ya pele ya marena kgaolo ke le somelela le metsomeraro ke kopa o tlo ntumelle gore ke tle ntate motang ke hate mona ke hate mano bane re tshwere taba ya kgetho buka ke ya pele ya marena chapter 13. Ke theoela ho yona moruti wa ka. Ntate motang ha o ya ho yona e re ke bue le nna le momamedi hore modimo o re sile sebetsa se bitswang kgetho ha re ka ra kgetha hantle re dula hantle ha re ka ra kgetha hantle ha re dule hantle mme re ka kgetha hantle hangata ha re kgethile hantle re blame batho ba bang. Joey. Ha re ka ra kgetha hantle e ba ntate motang re se re blame le tikoloho eo re leng ho yona ha re ka ra kgetha hantle ntate motang re batla hore na ebe taba ena re ka e lastela ho mang kubi taba nna ka utlwa Mosotho a re empa kokola motho a le thagitse fatshe o batla hore na ntwena o ka e maneha mang. Buka ya pele ya marena kgaolo ke 13. Ke ho yona Mofokeng. Ntate motang a re nke temana ya pele Ya ba monna e mong wa modimo o tloa Juda ka taelo ya Jehova a tla Bethele. Jeroboame a ntse a eme pela altare a tjhesa dibano. Ntate motang Bibele ha re jetse lebitso la hae. Monna enwa Bibele ha re jetse na ke mang. Empa neng re bolella official ho yona. ai Bibele e kwetse ditso la hae. Ya be bua tshebetso ya hae. Bibele ha e bue hore na monna enwa ke ha mang. yes Empa neng e bua ka hore o etsa eng. Bona kgetho na e etsang ntate motang ha o hlokahale hore kgetho ha o entse o bo tsebahale na o tswa kae. Kgetho ntate motang ha o entse kgetho ha o hlokahale bo behe mangolo ha wa thuto fatshe. Kgetho ha o entse yona ntate motang e ya o phepesa. Kgetho ya ha. Ya ba monna e mong wa modimo o tloa Juda ka taelo ya Jehova. Amen. Ba Bethele Jeroboame a ntse a eme pela altare a tjhesa dibana. Amen. Ke mona ya bobedi ba se bua mantswe a mang bane monna ena ke monna wa modimo ke moprofeta. A hoeletsa altare ka taelo ya Jehova a re wena altare Jehova o re bona ngwana o tla tswallwa ntlo ya Dafita lebitso la hae e le Josias o tla hlaba hodima bao ba prista ba nqalo tse di phameng ba tjhesang dibano hodima hao le masapo a batho a tla tjheswa hodima hao. Ntate motang ha ke tsebe itse fihla ho Josias ka utlwa lentswe la hao le teba. Ha ke tsebe na ke Hey moruti wa ka. Ke utlwile ha fihla ho Josias lentswe la hao le teba. Ya hle. Jwale ntate motang moprofeta re tseba o tshwanetse a ilo bua le setjhaba. Empa ha lo bua le setjhaba o lo bua le altare. Ntate motang o kgutsufatsa ditaba ka baka la nako ha qeta ho bua le altare a etsa dintho tsohle ebile morena re fumana morena a tjhesa dibano a etsa ntho ya sa tshwanelang a etse. Mosebetsi wa morena ko buisa setjhaba mosebetsi wa moprista ko hlahisa mahlabelo. Empa le morena re mo fumana kene sebaeng seo a sa tshwanelang hore a kene ho sona. Ke bona morena e tsa kgetho a sa tshwanela hore a etse ha o le jwalo ntate motang mo ke yang teng ke mona monna ena wa modimo o na le dintho tse modimo a mo bolelletseng tsona. Amen. Ho na le ditaba tse modimo a mo tshwarisitseng tsona tseo a neng a tshwanetse a mathe ka tsona.
ntate Motaung ha o theohela temaneng ya bosupa ho na le mantswe re theoha ka temana ya bosupa a ko utlwana ditabana di fetofetoha jwang ya ba morena o re ho monna wa modimo a re le wena hae o je dijonyana mme ke o nete bo engwe monna wa modimo a re ho morena le ha o ka nkarolela ntlo ya hao ka lehare nkeke ka ya le wena le ha ile go ja bogobe le go nwa metsi bakeng sena hobane ke laetse jwalo ke lentswe la Jehova hape o seke wa ja bogobe o seke wa nwa metsi seke wa khutla ka tsela eo o ileng ka yona yaba o ikena ka tsela efeng a seke a khutla ka tsela eo a tlileng bethele ka yona jalo ntate Motaung monna ena modimo molaetse o molaetse modimo a molaetse hore o ska ba wa ja letho motseng o ska ba wa khutla ka tsela eo o ileng ka yona temana ya leshome le nang le motso o le mong o na le kgetho ntate Motaung o na le choice o na le kgetho ska ba batla hore eng kapa eng o na le kgetho ya ntho tseo di buang amen o na le kgetho ya dintho tseo di etsang amen o na le kgetho ya ntho ye nngwe le nngwe o etsa nna le wena re na le kgetho momamedi ya rena le seng o na le kgetho ha ona motho a o kgobelletseng yes ke kgetho ya hao yes jale ha kgetho ena le ditlamorao ska ba batla o blame batho ba bang ka dintho di se di ubopa jale ntate Motaung temana ya leshome le nang le motso o le mong re moprofeta e mong wa leqheku o ne a haile Bethele mora hae a tla a mo phetela tsohle tse hlaileng tseo monna wa modimo a di entseng Bethele tsatsing leo le mantswe ao a boletseng morena bara ba hae ba phetela ntata bona a re ho bona o ile ka tsela efe o ile ka tsela efe jo jale bara ba hae ba ne ba bone tsela eo monna wa modimo ya tswang Juda a ileng ka yona a re ho bara ba hae khaneleng esele eo ba mo khanela esele a ikalla a latela monna wa modimo a mo fitlela a dutse ka fatshe sa terenke a re ho yena nna ke wena monna wa modimo ya tswang Juda na a re ke nna a ke tsa re ho yena tsoho le nna ha e o je bohobe ntate mana ya leshome le nang le metsotso le tseng hore ke a sitwa o khutla le wena ntate Motaung monna ena o entse kgetho ya o tshwara se modimo a mmolelletseng a ka ba ila nna se nya fatsa empa neng ditemaneng tse lo tsantsa entse kgetho ha ba la temana ya leshome le nang le metsotso bo e ba tsere e bile mo wa khutla le ha go bona ke kgetho ya manyo ntate Motaung a ke re o itse a ska ba khutla ya ha khutla ke kgetho ya ma ya hae ke kgetho ya ha jale kgetho ke tsena neng di chamorao tsa yona di chamorao tsa yona 19 e bile mo a khutla le yena a ja bohobe a nwa metsi ke mana ya 20 re ba re ba sa ditse tafole lentswe la Jehova la tsela moprofeta ya mo khutlisitseng a mmemesa monna wa modimo ya tswang Juda re o pheke Jehova ka hobane o ikgantseditse taelo ya Jehova o saka wa boloka molao wa Jehova modimo wa hao o laetseng wona o khutlile bile o jele bohobe ke kgetho ya hao nene metsi bakeng sena ke kgetho ya hao ka ba blame man kapa man ka ba blame mpa ka ba blame tjala ke kgetho ya hao ntate Motaung ba bile se bua mantswe a bohloko ditse kgetho ena di ditlamorao tsa yona amen wa modimo se ska ba tsa bohobe a ska ba nwa metsi e ba lentswe le felere ka baka leo setopo sa o se keke sa isha ditleng la bontatao ka baka leo ka kgetho yeno ya hao setopo sa hao se keke sa isha mabitleng a bontatao bohloko bona ntate Motaung bo mo hlahela ka baka ba kgetho momamedi a re ke re shebane o seng hona kgetho dikgetho tse ding di re tshwaretse dintho tse bohloko amen tse ding di re tshwaretse dintho tse monate empa kgetho e tswa ke wena
Kgetho ye tsa ke nna monna yona Sotho o tsebe ke wa phatwa mo bontata ba patueng ke aya o tsebe di tsala ha o le ke la ba ka harama di tla bontata aya o tsebe topo sa o se tsa mamela ka le baka la ba me ha o ka ba wa ba tla o mamela ke mana 24 se bua mantswe yana ere ye wa khwanga temo tamu ke a ikhatela ke shebile nako mo ileng teng a kgahlana le tau tseleng ya mmolaya setopo sa hae sa namalla tseleng efele ye me pela sona le yona tau ya ema pela setopo ere ba e ba fetang ba bona setopo se namaletse tseleng le tau ye me pela setopo ba ya ba be ya motselo mo profeta wa le trekwa a hileng ho ona are ke monna wa modimo ya ikganseditse molomo wa Jehova Jehova mo netse tau e mo harotse e mona ile ka le mshile boletseng ke Jehova ntate mo tau se na ka jeno lena mo mamedi nna le wena are ke re eme sekaleng se bitswang Kgetho hallelujah nna le wena re ke re e ga sekaleng se bitswang Kgetho nna re entse dikgetho tse nepahetseng na re entse dikgetho tse nepahetseng na ebe dikgetho tse re nkileng ntate motau di na le ditholwana tse monate kapo tse bohlana ebe kgetho e re nkileng e re isa pele kapa re emeng a ileng ka sheno lena ntate motau ke kopang ke bue mantswe yana ke utlwa selelekela sena se mathang ka tlase ho lentswe laka go na le dikgetho tse le di nkileng ka sheno re phela hantle yes ka sheno lena re phele hantle yes ka lebaka la dikgetho tse re di nkileng re phomotse hodima ntate motau ditlamorao tsa dikgetho tseo re ngwemetse gare ke dikgetho tse re di nkileng ntate motau dikgetho tse re di entseng kasheno lena di re sala morago go na le momamedi ya ka phaka mosongena ke na lenaneo la Makgulong a ka reng ke mona ka baka la kgetho e ke entseng na le momamedi ya reng ga ba nako ene ka busetswa morago ga ya ba nako ene kgona ne ke tsanka dikgetho kapo ne ke tsanka kgetho tsa tshwane le e kileng ka enka empa kgetho e kileng ka enka choice ke maemong a ka baka la yona ntate motau ke hloka momamedi ya ka bulang pelo ya hae seng hona ka ntle ho kgatello ya mang kapa mang hobane lentswe la ka jeno le bua le nna le momamedi ona ebe o entse kgetho tse nepahetseng ebe choice e o nkileng ke yona na le o kgethile hantle na maemo wa modimo bona kgetho a enka nna e metlisetsa eng ntate motau a se mo re ka ra ema mfela mona empa ka hare ho bebele ditaba di ngata mo re ka ra buang ka kgetho ntate moruti ke tlo kopa ro tlo e tshware hanyane monnenwa jwalo ka o le tjena o kopana le tau tseleng ya moharola ntate motau fela ntwe mmakatsang tau yena ha e moji ha e qeta o mmolaya e ema hona pela ha hobane ntau ye e sa moji moqete e ema pela hae hobaneng e sa moji momamedi tau yena ha e moji ha e qeta ho mmolaya e ema pela hae mo le esele ntwe mmakatsang moruti maine tau yena ha e hlasele esele e hlasela monna enwa e bolaya monna enwa a le mongwe ha ena thaba le esele kgetho ntate motau bona kgetho na e entseng ya e sa le hore tau e ska ba ya ho esele empa tau e ye ho yena ntate mai ntho tse bohloko nako tse ding di tliswa ke dikgetho tsa rona ha e tshwanetse hore tau yena ntate motau e ye ho esele ha e ho yona ena taba le yona empa ne ka baka la kgetho ba tseba ntate motau dikgetho gore na kgetho tse re di etsang na di jwang di jwang ke kopa ke ya di le lentswe a ke tsebe na lentswe la Sotho na ke le feng dikgetho tse
re di etsang di jalo ka magnet yes di hola dintho tse tsamaelanang le kgetho ena ho na le sebini mona se bitswang ebe ke Thabiso kapa ke mang ya re motho le kgoba la ntho e ratang ntate Motaung kgetho e bohloko e wetsa le kgoba la ntho yeno kore o ba le kgoba la kgetho ya hao ha ona mokgwa wa hore o ka itshwasolla ntle ya hore o bo bolelle hey ntle ya hore ho bobane le a tlangareng o entse kgetho ya itseng yona haleluya mme o bobe le sebete ka hare ho wena tsa hore o fetole kgetho o inkileng hore ka jeno lena ho tloha mona ho ya pele ke a fetoha ntate Motaung ka jeno lena manao la makgolo le tibile ka tsela e kgethehileng a ko itshware moruti re ye mabenkeleng mofokeng wa ka e motle momamedi bophelong ba hao ha o entse kgetho modimo a o adimile hobane mesebetsi ena kaofela re e sebetsang modimo re adimile yona a se mesebetsi ya rona re a sebetsa re a feta go kena ba bang empa ha o entse kgetho bophelong ba hao mosebetsing o modimo a o fileng hona le ka hara kelello ya modimo a o fileng yona e re la so o sebetsa o dumele hore o ske wa ba le letho bophelong ba hao e bo blame batho ba bang e re la so o sebetsa o bo o kule motho e motle o hloka le sebaka sa mo bana ba hao ba tla o okela teng o hloka le sebaka sa mo re ha modimo a ka o hopola bana ba hao ba kgone ho ntsha ba o patele teng o iketseditse kgetho ya hao o entse kgetho ya hao ya bophelo o entse kgetho ya hao ha o entse kgetho e kekenya o ntshetsa pele ye kekenya o hlokomela ye kekenya hlokomela le ba lelapa ha o entse kgetho ya hore le mmao ke kwa mo hlokomela o iketseditse kgetho ya hao ha ona motho ya o qobelletseng ha bala moruti maine hore ho thwe o ikgethele ha ba re ro qobella go tswela pele mofokeng ntate Motaung kgetho e nngwe le nngwe na le ditlamorao tsa yona ha maine di ka ba monate di ka ba bosula empa neng e tsa sebaka sa ho phela ka ditlamorao tseo oh yes mme ha di sa o sebeletse ka jeno lena ntate Motaung re ka fetola dintho tse ding ra re ho ya pele ha re batho o tshwana le mo re leng hona teng ba kgetho e nngwe le nngwe na le ditlamorao ho na le e mong wa banna yes ho na le e mong wa banna bao ntate Motaung tlhahong ya hae hey o ileng ha etsahala dintho tse mohlolo bekeng e fetileng re ile ra mo amahanyane monna ena ya re mmae ha bona hoba a kete ya mo pata ka nako e telele ya ba o fihla mo pata lehlakeng la noka amen ya re mo patile lehlakeng la noka a laeletsa kgaitsedi ya hae meriama hore a tswa mo lebele a lo thepwana hey ya re moradi wa fare ha ntse a thola a fumana ka sethotwana sena monna ena a fumana thuto ya maemo a hodimo moradi wa fare a monka a mo isa ka tlung ya borena empa e ne se ngwana ntlo ya borena e se ngwana ntlo ya borena a isiwa ka tlung ya borena yes a fiwa thuto ya maemo a hodimo ntate Motaung a ba newa sebaka sa ho ithuta tsamaiso a newa dintho tsohle tseo a neng a sa ka di fumana mohlomong ha eba a na le kankgane empa ntate Motaung ke kopa ke re shebe monna eno ha o mathela bukeng ya Bahebelo ke shebile nako me leng hona teng momamedi o tla re tshwarela bekeng ena re tshwanetse re qete taba ena ya kgetho ntate Motaung Bahebelo chapter 11 moruti wa ka o re re ya ho Bahebelo chapter 11 chapter 11 monna eno ntate Motaung o phela ka hara mafura monna eno o newe thuto ya borena monna eno o petsisitswe hantle monna eno o fetile hantle mmeleng le kelellong le moyeng empa sheba monna eno
Hebrews chapter 11 lebitso la hae ke Moshe. ke ya ho yona moruti wa ka. Chapter 11 verse 23 le ho 24 ntate Motaung. Bahebero 11. Okay, chapter Hebrews chapter 11 verse 23 a re bale le verse 24 ntate Motaung. ka tumelo Moshe obane a tswalwe o kile a patwa ke baholo ba hae ka dikgwedi tse tharo ha ba mmona o ba ke ngwana ye motle mme ha ba ka ba tshoa molao wa morena wa Egepeta ka tumelo Moshe ha sa hodile o hanna o bitswa mora wa moradi wa Faro. Bona 25 na ere. Verse 25 ampa a ikgethela ho tshwengwa le setjhaba sa modimo e seng o thabela menate ya dibe e felang ka pele. Ntate Motaung a ikgethela a etsa choice ya ho tshwengwa le bana ba Israel ha ka ba blame mang kapa mang. Nako eo ba le ntseleng ntate Motaung ba ntse ba hahlaula le mafella ba kena bo tsine ba ntse ba tsamaya le mafella ha ona mai le ba blame utlwa ba ore ba re ha kgethile jwalo a ska kgetha menate ya dibe e felang ka pele a maine jwale ke a tshoa a ska kgetha menate ya dibe e felang ka pele. ke mana ya 26 ke yona e kwalang ditaba e re a gona go ba sekgoba sa Kriste ke monna e fitisang makgetho a Egepeta. ntate moruti maine Ntate Motaung wa tseba ha o nka Kgetho ntate Motaung ho na le tabeke la ka ditseng ho kwala ka yona mona ya nurse ba re monnenwa o na le sepetlele a kula haholo a fumane stroke itse ha nurse kena ka phapusing ha mooki a kena ka moo a fumana ho ena le professor e sebetsang ka methapo e tlo sheba hore motho enwa kgatello ya hae ya madi e sebe phatlotse methapo kutlo ya hae ba re nurse ha e fihla ya sheba hore na monnenwa o fuwa eng ho laola blood pressure a fumana hore ba mo file pilisi tse fosahetseng ke professor anka a etsa kgetho ya hore ke batla o pholosa bophelo ba ntate enwa ke jwetsa professor hore ye monna o entse phoso ka dipilisi tsena ha di theole kgatello yena itse ha bona motho yona senya nako a mathela o ya o kametseng sepetlele a re jwalo ka mooki ya kgethileng sebetsa mosebetsi ona le ho pholosa bophelo ba motho ho na le phoso ya dipilisi ka mane monna a na leng what mamang o tla shwa dipilisi di fosahetse a di bontsha ngaka ye nngwe ya re jonna di fosahetse a se tsona ya ba o re ho yena ke leboa Kgetho ye o entse ntate Motaung jwalo ka mooki ke leboa le qeto ye o entse o tlo pholosa bophelo hore o ske wa ba le letswalo o ske wa ba wa tshaba ho bua ntho jwalo ka ile jwalo la motho ona ne le professor a badile ho feta wa bona phoso ya hae wa e bua jwalo ka ile jwalo amen ntate Motaung ha re kwala lenaneo lena Kgetho ditsi ho nna le wena Kgetho ha ya dula o mang kapa mang ditsi ho nna le wena ntate Motaung ke kwana ka mantswe a Joshua kwala nda Kgaolo ke ya 24 ke mana ke le shomele na le metso mehlano bua mantswe ana hore ikgetheleng ka jeno ha yo le tla mo sebeletsa haleluya ha ka tsere ha ile nna le bantho yaka amen re tla sebeletsa Jehova lona ikgetheleng gore na le batla ho etsa mpaneng o tsebe o tlo dula hodima ditlamorao tsa Kgetho ntate re a leboa
gobane re file sebetsa se bitswang choice a gore a dime ka jeno lena gore re ke re eme sekaleng se bitswang kgetho haeba re entse dikgetho tse fosahetseng go tloa mona go ya pele re etse kgetho e nepaitseng ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboga ntate amen. Ntate Moruti Maina ke a leboa le tsebo ena e kana ya Bebele ba ngotse mona ho WhatsApp tsa rona kwano mona tsebo ena e kana o modimo o fileng yona ha o hlononofatse ntate dula o ntse o lwana ka lentswe la modimo amen. Ntate mo ke wa re se modimo se ba ka etse mesebetsi